Ako sada ne lajkujete ovaj video, Hugi Vugi će se pojaviti i razbiti vaš telefon, zato ostavite odmah sada like. Gdje ste ljudi, evo nas u novu video i danas kao što možete vidite po naslovu videa, tu sam sa Jeff ubicom nakon toliko puno godina. Gdje si Jeff, šta ima, daj ruku Jeff, nisam te dugo vidio, kako si mi Jeff, jesi dobro? Odlično si, znači kao što možete vidite, konačno smo sa Jeffom i danas ćemo raditi nešto jako opasno. Jeff, da li ti znaš ko je Hugi Vugi? Ja znaš, ljudi, Jeff izgleda zna ko je... What the fuck? Jeff, ljudi, Jeff pokazuje šakom da hoće mladit Hugi Vugija, znači toliko mrziš Hugi Vugija. Okej, dobro, stani, nemoj me plašit. Ljudi, ako niste znali, ja i Jeff ubica smo i dalje prijatelji. U garaži sam stavio ukletu Hugi Vugi lutku, Jeff, ajde prati me, ljudi, ovako. U garaži sam ostavio, znači, ukletu Hugi Vugi lutku koja je oživjela u par navrata. I svi znate da sam je ovdje sa sprejem zapalio neki dan. Ljudi, zapalili smo ga! What the fuck? Ljudi, what the fuck? Baš se pitam da li ima neki otisak od Hugi Vugija koji se pojavio ovdje neki dan kada sam ga zapalio. Vidjeli ste svi, usro sam se od straha, jedva sam pobjegao, ali ovdje siguran sam ovdje se pojavio negdje. Eno ga tamo Jeff, ljudi, čekam, evo me Jeff, sačekaj me, evo, dolazim Jeff. Znači ljudi ovako, možda je bolje Jeff da ti tu stojiš, ljudi. Ja ulazim ovdje sam zatvorio, zarobio ukletu Hugi Vugi lutku da mi ne stvara probleme. Jeff, ostani tamo, Jeff, stani. Ljudi, vidite vi ovo tu je peć. Pogledajte sad, otvorit ćemo, Jeff, približi se, Jeff, približi se slobodno. Jeff, ajde dođi unutra, gledajte ovo ljudi, jesi spreman da otvorimo, nemoj se molim te sam naljutit, nemoj se naljutit. Ljudi, idemo za 3, 2, 1, okej, to je obična kutija, ali ljudi, vidjet ćete sad šta sam napravio, idemo. Vadimo ovo tu, u ovoj kutiji se nalazi živa ukleta. Smiri se Jeff. Smiri se, nemoj odmah napadat, nisi ga ni vidio. Smiri se, idemo ga izvest vani, ljudi. Idemo sad van, Jeff, stani! Jeff, kud bježiš, Jeff, stani! Ja ne znam, Jeff, šta ti radiš, ali skoro si pobjegao s ovom kutijom, znači nemoj više nikad to napravit. Ljudi, ja sam se uplašao da će Jeff ovo uništit. Ljudi, da li ste spremni da otvorimo ovu kutiju? Jeff, ruke iza leđa, smiri se. Tako je, okej. Ne želim da vidim ništa da pokušavaš. Otvaram, ljudi, ovu kutiju, Jeff, jesi spreman? Ljudi, vadimo ukletu Hugi Vugi lutku koja je slobodna. Ispoj lanac, Jeff, smiri se. Ljudi, pogledajte ovo. Ima samo jedno oko zašto smo ga zapalili, ali izgleda i dalje živ, ljudi, ja ga moram... Ne, stani Jeff. Ljudi, da li da damo Jeffu ukletu Hugi Vugi lutku? Ne znam da li još uvijek živa, ali idemo isprobat. Hugi Vugi, ljudi. What the fuck? Jeff, ne, what the fuck? Jeff, stani, what the fuck? Ljudi, Jeff, zašto si ga bacio? Zar je moguće? Ja te zagrlio. Ljudi, ja ne mogu vjerovat, Jeff. Ljudi. Ne. What the fuck? Ljudi, ovo je živo. Jeff, riješi se toga, Jeff. Brzo napadni lutku, Jeff, poslušaj me. Ljudi, ja ne mogu vjerovat. Ljudi, uzeo je onu metlu, gledajte ovo. Ne, ubit će ga izgleda. Gledajte šta mu radi. Ne, ja ne mogu vjerovat. Imam sreće da sam prijatelj sa Jeff ubicom. Inače bi nastradao, znači ja ne mogu vjerovati, izgleda je Jeffa ukleta Hugi Vugi lutka koja je ostala bez oka pokušala napast, jeste vidjeli? Da vidimo što se dešava. Jeff, jesi dobro? Jeff, ljudi! Jeff ga je grabljama ubio! Ajmo sad svi hashtag srce za Jeffa u komentare. Vidite što je napravio Jeff! Bacio ga je! Ljudi, gdje je nestao Hugi Vugi? Ni ne vidim gdje je nestala lutka ukleta. Ja sam se umorio tako da eto, Jeff, hvala ti puno što si to napravio sa grabljama, ali ne mogu vjerovati da ga je napala lutka odjednom, znači bez oka. Tako je, to je to, vidimo se u sljedećem videu, ćao!